Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Naiya waramparangnge, wija-wijae mancajiwi belo-belona lino. Dan apa yang terjadi, itulah yang kita harapkan. Iyana matu ana'ta, Pak e, insya Allah di masa depan langsung Puang Allah Ta'ala naparenta malaikat Ridwan, "He, engka tu anak RA e pole ri Belawa, masukkan di dalam surga." De' nacedde tomatoa makkokkoe, Pak e, dengan perkembangan dunia. Genne ladde amala'na napake tama suruga. Hajjinna wekka 7, umrahna wekka 20, puasa Senin Kamis. Tapi ia tidak bisa masuk surga akibat karena anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi man ba'atsa fina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam liutammima makarimal akhlaq. Wassalatu wassalam ala khairil makhluqat wa ala alihi wa ashabi sadat, amma ba'd. Jamaah peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Nabi yang kita peringati kelahirannya pada siang hari ini, lahir pada 1451 tahun yang lalu. Liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur. Dengan kelahirannya beliau, kita keluar dari tempat kegelapan kepada tempat yang terang benderang. Ada orang bertanya, apakah sebelum lahirnya Nabi memang tidak ada matahari yang bersinar? De'gaga uleng mattappa. Apakah memang waktu itu tidak ada lampu yang menyala sehingga dikatakan gelap? Jawabnya, ada matahari yang bersinar, ada bulan yang bercahaya. Tapi kenapa pada waktu itu dikatakan gelap? Nasaba atinna tauwe mapettang. Napucakka-cakkana lino, napucakka-cakkana lampue, narekko atitta mapettang, insya Allah, maka kita akan mendapatkan laknatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh yang simpel, narekko tollokka ri masigie, pekerjaan utama dan pertama yang kita senantiasa perhatikan adalah masalah sendal narekko meloki tama masigi. Kenapa? Karena penuh dengan keraguan. Apalagi narekko sandala baru, de' sedding namasennang peneddingnge, nasaba de' namakkulle itiwi sandala tattama masigie. Akhirnya mengganggu ibadah kita. Purani takabbere, engka siengkalinga to masuk, de' to gaga lennye sandalakku. Itu yang menjadi fenomena. Tapi insya Allah, hadirin yang kami hormati, napucakka-cakkana lampue ri yase'na pintue, natare panitiae, sarekkuammengngi aja nasisapireng sandala'ta. Tapi narekko macakkai lampue, namapettang atie, insya Allah massandala Jepangngi tama masigie, massandala kanti lesu. Kenapa? Hatinya yang gelap. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, dengan keberadaan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Luar biasa kegembiraan kita umat Islam masuk dengan lahirnya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bisa bayangkan, magana menengngi de'i gaga ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus oleh Allah, maka tentu kita akan tidak merasakan enaknya kehidupan pada masa sekarang ini. Satu contoh, iyaro ri wettu de'na najaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, santer kita mendengarkan dan memang itu adalah kejadian. Nasaba alena na Pangulutta Umar radhiyallahu anhu yang mengalami sendiri perbuatan itu. Amirul Mukminin yang paling jujur dan paling tegas. Purai siddi wettu setelah diangkat menjadi khalifah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kui kaderana kekuasaanna, beliau bergantian. Silalona macawa-cawa, langsung lagi dia menangis, tersedu-sedu. Makkeda manenni umma'e, magiro Amirul Mukminin napakkuaro kedona. Silalona macawa, teppa terrisi. Akhirnya beliau ditanya, kenapa beliau seperti itu? Silalona cabberu-beru, teppa terriki. Makkeda, wengngerangngi peristiwa saya sebelum jajinna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya mengalami sendiri. Kenapa saya senyum? Nasaba sukkuruki, mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nautus Puang Allah Ta'ala. Tapi kenapa beliau menangis? Makkeda, wengngerangngi kasi anakku, anak makkunrai, mattungka galak-galakenna na isuro-suro, mattungka cermatnya ia berbicara, tapi desakan daripada masyarakat pada waktu itu, dan itulah kejadian apabila ada anak wanita yang dilahirkan harus dibunuh. Dan saya sendiri membunuh anak saya. Saya ingat wettunna ukaira kalebbong kasi anakku. Engka anakku maddeppe dengan bahasa-bahasa pasti. Di mana kakina ambo makkai kalebbong, makkeda de mana loka makkai mappakku. Setelah lubangnya jadi, tappa nagettengi anakna, nasari inno kuku kalebbongnge, nainappa natimpungi tanah. Itulah yang menyebabkan saya menangis. Kita bisa bayangkan, Pak, narekko mappakki anakta he, cerdasnya, cermatnya, latihannya luar biasa. Nateppa engka desakan dari masyarakat dan pemimpin di tempat itu, naloroi yuno anakta. Kita bisa bayangkan apa yang akan terjadi. Nah, inilah hadirin yang kami hormati. Kata syukur mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, dengan kelahirannya ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah surut niatnya. Bagaimanapun tantangan, ada orang yang mengatakan, nigi-nigi mammaulu lise ranakai, tapi ia pantang meninggalkan sebagaimana apa yang terjadi pada siang hari ini. Luar biasa, Pak. Saya pada tahun ini, setelah 2 tahun, betul-betul kita tidak ada kegiatan keagamaan. Kalau masalah maulid dilarang, wajar-wajar. Tapi maladde yanennengi. Salat Jumat dilarang. Salat berjamaah dilarang. Kalau pesta perkawinan dilarang, tidak apa-apa. Tapi luar biasa, lebaran pun tidak ada akibat karena ganasnya la corona. 2 tahun berturut-turut. Tahun lalu alhamdulillah sudah mulai kegiatan-kegiatan maulid, tapi maladde mopi betau ku la corona. Tahun lalu, alhamdulillah, saya mendapatkan undangan di Kalimantan Timur, Tarakan. Peringatan Maulid diadakan di Islamic Center. Bapak Gubernur, Wali Kota, dan seluruh pejabat di Kalimantan semua hadir karena yang melaksanakan peringatan Maulid adalah kerukunan keluarga Sulawesi Selatan. Diadakan peringatan Maulid. Pada waktu itu saya sempat menghadiri salat Isya berjamaah. Masih pakai jarak. Jaraknya luar biasa akibat karena alasan la corona. Tapi sudah bisa melaksanakan salat berjamaah. Sisenna puraki massempajang, semua orang hadir, tidak ada lagi pakai jarak. Duduk berdampingan, termasuk juga pejabat, duduk berdempetan. Pammasena Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami hormati, salat subuh ramai, saya yang dipercayakan menjadi imam. Saya balik ke belakang, semua pakai jarak. Sisekku mompo isedding ri paringngerakku, makkeda onna wennie mammaulu'i de napake jarak, magi namabbere jamaki to pake jarak. Jamaah subuh rahimani, mohon saf-saf dirapatkan. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak, napasirapekeng manenni jijina, makkedai, nale deceng nengka gurutta parenta kasi, parisapekeng jiji. Alhamdulillah, sampai saat sekarang ini, ya, onna wennie saya berada di Kecamatan Pammana, masuk di dalam. Saya, pammasena Puang Allah Ta'ala, di dalam sana cukup ramai peringatan maulidnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka masiji, Pak, uleppangi 3 kilo sebelum masjid yang saya akan tempati. Poka'no monro massempajang mangaribi. Tama'ka, Pak, takkajenna'ka kasi, nappi sibatu tau engka tudang ku masiji. Imanna bawang. Setelah saya masuk, nasuruh menre, "Bang, iga bang, anak-anak bang, pada-pada denre anakta mangaji." Puraka massempajang sunna, utanai Pak Imam, Pak, kebetulan sebelum acara corona, saya di masjid itu, tadi waroan. Senna mabbere jama mangaribi, makkeda Pak Imam, takama'ni, nasaba meloka matteru, makkeda melo to majjoppa Pak Ustaz. Menreka Pak massempajang, siaga oroane, seddi oroane, seddi anana mabbere jama. Makkunrai namusibatu de to gaga. Masjid lebih luas daripada ini. Ini akibat nacemmi'i gara-gara la corona. Akhirnya inilah ancaman keras bagi kita umat Islam yang ada di Indonesia yang perlu kita wanti-wanti. Karena di Indonesia tidak ada jaminan Islam bisa tetap seperti ini. Tidak ada garansinya Islam masih bisa mayoritas di Indonesia. Uppanna, natania ini maneng pikkiriwi ki agamata, yakin dan percaya, sisa menanti waktu kapan Islam akan hilang di Indonesia. Alena Nabitta poadangngi, "Sayati zamanun ala ummati." Engka tu matu nengka seddi wettu napole ummakku. Narekko melo ilengnge sellengnge ilalenna iyatu kampongnge, ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Korangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Ini sudah nampak di hadapan kita. Salah seorang calon presiden kita, yang ingin maju dalam pilpres yang akan datang mengatakan bahwa Islam di Indonesia sudah mencapai angka 71% yang sudah tidak tahu baca Al-Quran. Itu gambaran pole Nabitta, ya kuloi kiama lino, berarti dari pikkiriki mawi ni. Alhamdulillah, setelah saya melihat penampilan anak-anak kita, saya tidak bisa membayangkan. Wekka 32 mabbere ceramah iya essoe. Sejak tanggal 30 yang lalu sampai tanggal 20 ini menghadiri acara peringatan Maulid, baru saya betul-betul meneteskan air mata. Iya anakta yang tampil. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Naiya waramparangnge, wija-wijae mancajiwi belo-belona lino. Dan apa yang terjadi, itulah yang kita harapkan. Iyana matu anakta, Pak e, insya Allah di masa depan langsung Puang Allah Ta'ala naparenta malaikat Ridwan, "He, engka tu anak RA e pole ri Belawa, masukkan di dalam surga." Ipattama surga. Anak yang tadi baca Al-Quran berdiri di depan pintu surga. De'na melo tama. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ridwan, magi ro anakna tattama?" Niwerengngi fasilitas, masukkan di dalam. Makkedai Puang, "De'na lo tama narekko de'gaga indo'na pi tama." Bapak ibunya dia tidak mau meninggalkan kalau ibu dan bapaknya tidak masuk surga. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sappa indo'na, sappa ambo'na, paccu'i tama surga." Itu jaminan, Pak. Yang perlu kita betul-betul resapi pada siang hari ini. De'na cedde toma-toma kokko, Pak, dengan perkembangan dunia. Genne ladde amala'na napake tama suruga. Hajjinna wekka pitu, umrahna wekka 20, puasa Senin Kamis. Tapi ia tidak bisa masuk surga akibat karena anak. Innama amwalukum auladukum fitnah. Wija-wijammu, waramparammu mancaji bali manengngi makke ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Apakah anak kita yang seperti ini wedding nabaca Quran narekko anu haram dipanrengeng? Tidak mungkin. Mapettang atinna, Pak, narekko anu haram melo ipanrengi anakta. Dan ini yang terjadi. Genne amala'na tama suruga, tapi terhalang karena anaknya. Akhirnya anak berdiri di hadapan Allah. "Eh Puang, saya mohon keadilan. Anta ahkamul hakimin. Kitalah hakim yang seadil-adilnya, yang sulit kita dapatkan di dunia. Saya minta keadilan." Makkedai, "Aga katamu?" Makkedai, "Idi mulo tama ranaka, ambo'ku tama suruga. Saya seperti ini karena ulah orang tua saya." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya metto di asenna ambo'mu?" Makkedai, "Haji Abala." Itulah Haji Abalaku. Pamase ladde buang kasi mite iya acarata. Manekka makurang ladde mana oroane. Aga jama-jamata ini roniwi. Nah, untuk hadir acara yang seperti ini luar biasa, Pak. Secara kegembiraan. Engka maneng na, de' nabarennu tomatoanna mita anakna yang seperti ini. Saya sendiri, de' welle bali salana anak tauna, karena langsung tersesak keluar air mata saya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, Haji Abala, anakmu yae?" Makkedai, "Iye, anakku yang ketiga. Ku Amerika nala doktorna." Bangga dengan doktornya di negara orang kafir. Anak yang ketiga di Nederland, Belanda. Anak yang kedua di Nederland. Anak yang ketiga ku tana Cina temmu anakku. Tellu anakna najajiang, ku maneng negarana kapere napasikola. Akhirnya makkeda Puang Allah Taala, "Eh, Haji Abala, acce ko tama ranaka." Naudzubillahi min dzalik. Inna cedde tomatoa kepak stres. Kita dulu, sejak dari dulu saya menyaksikan sendiri bahwa Belawa ini adalah daerah agamis. Onrong to panrita, terkenal Belawa karena ulamanya. Bukan terkenal Belawa karena coklatnya, bukan terkenal Belawa karena empangnya, tapi Belawa terkenal karena ulamanya. Tapi apakah ini masih bisa dipertahankan? Itu sudah tantangan besar. Engka tomatoa, Pak, depa nompo matanna selluppe di sale bolae. Malada pawenninna pama di bola. Cari harta Tuhan, bangga dengan banyaknya hartanya. Bolana mattingka-tingka, otona maega, galunna maloang, anakna lima, tapi dua paboto, dua parenu, seddi passabu-sabu. Apakah kebahagiaan yang itu yang kita akan dapatkan? Kebahagiaan di dunia bukan karena harta semata-mata. Tidak sedikit. Tette gare, Pak, Lesti Kejora. Kak semangat. Mega makkunrai natinro wenni gara-gara Lesti. Lesti. Lesti, Lesti. Dengan harta benda yang melimpah ruah, termasuk artis yang termasuk golongan kaya, mappanololoi bawang. Siaga biayana? Lebbi 1 miliar. Diberikan hadiah anaknya mobil lebbi 1 miliar. Tapi apakah ia merasakan ketenangan dan ketentraman? Tidak ada. Setiap saat napabangi, napaumpo, terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Betul, aga denre napau ketua panitia, memang begitu. De'gaga tau de'gaga dosana. Tidak ada tawa yang tidak ada senyum. Tak ada laut yang tidak berombak. Tak ada langit yang tidak berawan. Tak ada tanah yang tidak berdebu. Tidak ada rumah tangga yang tidak pernah cekcok. Iya ko engka ki oloku mallebine, na de' nengka masussa-sussa, melo tulung na, Bu, apparessa ko dottoro. Membangun rumah tangga memang tidak sama dengan membangun jembatan. Membangun jembatan terserah kepada kontraktornya. Mau campurannya berapa? Jembatan tidak pernah menjerit. Apa yang menyebabkan jalanan yang dibangun, de'pa nalettu bangunannya, cappa'na, causi bangunannya. Kenapa? Terserah kepada pembangunnya. Tapi namanya membangun rumah tangga. Kadangkala elona lakkai A, tapi elona baine B. Kalau ia tidak bisa meramu, A tambah B adalah AB, insya Allah ketemu di pengadilan agama. Kira passabareng, Pak. Kabupaten Wajo rankingi jandana tassitaungnge ku Sulawesi Selatan. Engka janda kue, engka limanna. Kebetulan saya punya adik sepupu dari Kabupaten Bone, baru-baru pindah di Kabupaten Wajo menjadi ketua pengadilan agama. Itu adalah adik sepupu saya. Saya dengarkan berita seperti itu. Pole tegai, pole kunihe. Ia punya sendiri keluarga sakinah, Bu. Pak, bukan berarti tidak pernah susah. Tidak ada yang tidak pernah susah. Tapi asalnya keluarga sakinah, nah, pada ajue narekko matanrei, ditampar oleh angin yang keras, goyang. Tapi sisenna lengngi angingnge, tappa masennangngi. Ini yang namanya keluarga sakinah. Yo, iya tona nola Lesti. Pura yaddempereng ku WC, pura barasa, nalaporo lakkainna ku polisie, gangkanna de' nagenna siuleng, nacarui paimeng, mannawa-nawai, magana matu anakku he. Akhirnya dia damai kembali, itu keluarga sakinah. Tapi yang salah, nasaba dia beberkan kesalahan suaminya. Ini yang perlu kita jaga. Ma akraman nisa illa karim. Degaga lakkai pakalebbi bainena, sangadinna oroane macca taroi sirina lakkainna. Apapun yang terjadi kepada istri, jangan beberkan kepada orang lain. Jangankan kepada orang lain, kepada anak tidak boleh diperlihatkan untuk orang tuanya berantem. Di ajaranna Nabitta, Pak, ya kuloko mappangewang iko to sallai binengnge, cari waktu. Aja na hadere anakmu, anak ya. Iya ko engka anakmu bangsa denre he, baca lebbang ni manenna-nenna, alanni dui 50 sebbu. Nae, lokka ko yolo melli golla-golla ko macero. Tari mabela-bela. Appangewanno, tapi aja mengkalinga bali bolamu. Appangewanno, apa yang menjadi kendala? Iya, kudepa nacappu, pura manenna oroanewe, manenna makkunraie, engka anak lesu, makkeda lakkaie, "Mohon maaf, Ma, ronde pertama kita selesaikan." Begitu dilarangnya untuk membeberkan aib apapun yang terjadi. Aja muacairi benemu ri olona matuammu. Aja muacairi benemu ri olona tau matuammu. Kenapa? Weddinni matu manyameng, susah berkepanjangan karena ikut orang tua menyaksikan. Jadi itu makkunrai, Bu. Ya ku engka gau nalakkai kasi pasala-sala, aja tau mappisseng ku ambo'mu. Weddinni matu malampe, maponco'i, nasaba iyaro tau matoae, taitani gare Lesti. Ambo'na, indo'na, jangan kamu kembali. Kenapa? Karena dibeberkan. Mala nakkate syuting alena. Nah, ini yang punya kesalahan yang luar biasa. Nah, sekali malebbi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari terjadi sesuatu pada kita, jangan kita publikasikan. Sirina lakkaitta, sirina lo. Hunna libasul lakum. Iko makkunraie pakeammu oroanewe. Iko oroane pakeammu makkunraie, jagalah keberadaannya, aja naricarobiangi. Dan inilah yang kadang-kadang terjadi. Kembali kepada anak kita. Ye, tania anakta hebat, Pak. Gurunna. Saya sendiri adalah ustaz. Saya punya anak tidak mampu mendidik seperti ini. Tidak mampu. Oleh sebab itu, dia anakku, Pak, mulai dari SD saya masukkan di pesantren. Pak, anak-anaknya makkokkoe, karena pengaruh lingkungan, di manessani anak itu pesantren pertama dan masih kita bisa mendapatkan kendala. Bantu guru, Bu. Aja nakko sikola bawang makessing didikanna, sisenna lettu bolae. Lebih banyak waktunya orang tua bersama dengan anak, tidak pernah menjadikan perhatian khusus. Penyakit utama dan pertama yang merusak moral anak kita sekarang, lebih berbahaya daripada sabu-sabu pengaruhnya, adalah HP. Iya tona makkokkoe indo'e, lennye metoni simange'na ku anakna. Dena nisseng pammekko anakna, kecuali HP bawang nalengngi pammekko. Ini dah karena maulid. Ajajengenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettunna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, iga parakaiwi? Indo'na. Ambo'na nappi duampuleng ilalenna paremananna indo'na, mate memenni lapong ambo'. Ennengngi taung jajinna, mate lapong indo'. Aruwa taung jajinna, mate lapong nene'. Magi na ambo'na yolo mate? Iya ku lo ipikkiriki, ambo' yang mencari rezeki. Iya pale, iya ku lo ialang ibu sambung, ku mate indo'na, kau ini mabbene. Nalani indo'na anakna papparaka, tapi magi na ambo'na yolo mate na indo'na. Di sini ada merupakan hikmah bahwa ciri kepemimpinan berada pada ibu, tidak ada pada bapak. Rasa kasih sayang berada pada ibu, tidak ada pada bapak. Contoh, narekko makkedai kasi indo'na, "Pa, katu anakta he, matinroi, onna wennie, Pa, Masessa kasi anakta, de nengka natinro, iya de to nengka watinro. Iko, Pak, mangoro matteru. Iya rasana ro de. Namu maka rasana anakna mana kare. Wah, de pada bisa pammeku anakmu. Ya iko. Ngoro bawang. Eh, Pak, loka no masessa. Nasaba joli-joli anakku tu onno wennie, de galadde assessarekku, kebetulan di pinggir sungai. Labe'i lapong indo, de nametta labe'na, kedo lapong anana, mattole lapong ambo. Ina seddingi kepada sokka jalan, kana anak bapakku. Silong risangi pindo la terus dulu. De nammekko lapong anana, pele nasompo toja-toja. Ibu sementara berada di pinggir laut, massessa, nengkalingai sayup-sayup suara anaknya menangis. Tinggalkan. Nasalaiwi sessa'na, natama lokka ri indo'na, matteru nakkatenni tojanna, mammekko lapong anana. Ini yang berada pada ibu, tidak ada pada bapak. Jampi tutorial, Pak. Luar biasa parentana Nabitta. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Idi makkunraiye anreng-anreng ko ri bolae memberikan pendidikan utama dan pertama kepada anak kamu. Iya tau riolota, Pak, nappi mampawa matane, mario marennu, nasaba nissengngi monro dara. Apa yang terjadi? "Addibu auladakum qabla wiladatihi." Eh, ibu, pakkede memenni anakmu riolo temmu jajianna. Nasappuru-sappuru bawwana, tungka-tungka pura majjenne, degaga nasappuangngi wae jenne'na, sangadinna bawwana anakna, nainappa newa anakna ilaleng pettang. "Alastu birabbikum, hai anakku, masa depanku, mupahanni gana makkeda Puang Allah Ta'ala Puammu?" Ini yang harus kita laksanakan sebagai seorang ibu. Mette lapong anana inanna paremanangnge, bala syahidna. Eh, indo'ku, dewa sumita tajang, narekko dewa pesabbi, makkeda Puang Allah Ta'ala Puakku, Muhammad, Nabi Muhammad, surona Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sisenna makawe-kawe memana. Makkedani kasi makkunrai, "Pa." Makkeda, "Maga ko, Ma?" Makkeda, "Wi, mapeddi-peddini sedding pongkokku, he." Makkeda, "Sabbarako, Ma." Makkeda, "Ku maccarita ni mana?" Ui, lakke pada. Iga pe manaki. Maunya laki-laki, tengkalinga pa idi lakkaiye, iya ku maddareke mappakkuni ro baineta, berdoa kepada Allah. Doa yang paling ijabah adalah suami kepada istrinya. Mohon diberikan kemudahan. Ma, tapadecengi paringeratta, tau melo doang. Baca di bacana Nabi Yunus, wettunna yemme ku bale, dan bisa dikeluarkan dengan izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak ada sejarahnya bisa seperti itu. Aga bapak gurunna, ma, ajjeki gare, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Baca wekka 11, nainappa elomu. Insya Allah, malomi anakta massu pole ri bawana indo'na daripada assunna lenrongnge pole ri kalebbona. Kenapa? Doa daripada ibu yang mengharapkan doa daripada bapak. Anak-anak narekko jajiwi, langsung perintahna Nabitta, "Falyu'azzin fi udhunil yumna." Eh, bapak, jadi anakmu, azanilah telinga kanannya. Tampil bapaknya jam 2 malam dengan sayup-sayup mengatakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lettu cappa'na. Kenapa? Otak yang kosong dilapisi dengan kalimat tauhid. Insya Allah, anakta matu narekko bangi tari masigie, tattenreng otakna. Kenapa? Engka metoni kalimat Allahu Akbar ilalenna otakna. Pura iyaro mapparenta Puang Allah Ta'ala, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna." Iko indo'e, taro lalo mupasusu anakmu 2 taung sukku. Narekko meloko passukkui ancajingenna anakmu. Wa farriquhunna fil madaji'i. Narekko gennani 2 taung umuru'na anakmu, aja namewe silureng. Parenta Nabi, Pak. Yakko gennani 2 taung umuru'na anak talliase, aja lalo namewe silureng. Pak, iyatu anak-anak e maccani manontong. Iya. Magi nakko malla-mallangi matanna anakmu, nainappa ko kedo-kedo to. Iya. Gangkanna itanena ponganana, tega kombo matinro onna wennie, makkeda ko ka ranjangnge, kada iga melo sibawa, makkeda sibawa ka ambo'ku, indo'ku, makkeda aku mita napuko ambo'mu sibawa indo'mu, makkeda egi-egi. Anak akan cepat menjadi dewasa sebelum ia balig. Akan apa? Dia dipertontonkan hal-hal yang tidak diinginkan. Itulah yang menyebabkan sekarang rusaknya moral anak-anak kita sendiri karena lewat HP bisa menonton apa yang terjadi. Iya. Engka lato-lato, Pak, termasuk eppona, dia perkosa 11 anak yang diperkosa. Lato-lato ni. Setelah ditanya di kantor polisi, apa alasannya? De ulle tahangngi, Pak, wita ko HP. Iya ko purani iyaro, ipasusu anakta 2 taung, wa farriquhunna fil madaji'i, pabedaini anakmu pole ku lusemu. Muru auladakum bis salah bi sab'in. Narekko genne'i 7 taung umuru'na anakmu, paggurui massempajang. Wadribuhum bi asyrin. Narekko genne'i 10 taung umuru'na anakmu, na de mupa nassempajang, campa-campa di salima. Napekkugani lo isuro anak massempajang, ambo'na de nassempajang. Marejjini tu, Pak. Salah satu solusinya, masukkan di RA nomor 3 Belawa. Itu solusi. Kita yakin. Aja to segappa mongkosori anakta. Itu kendala. De'na cedde, Pak, di Kabupaten Wajo. Saya katakan tadi malam, engka pura upakat, Pak, ku Wajo. Namu alhamdulillah nafarai. Anakta denre surah-surah Al-Ahzab yang dia bisa bayar. Mega tomatoa nacau. Aja muero nangaji, tampil di hadapan orang banyak, itu yang sulit. Engka, Pak, kejadian ku masi'e, kuro onroie. Ada anak tomatoanna mendaftar untuk latihan ceramah. Iya, karena banyak orang. Pak Ustaz, tapenrekang kasi anakku, loi magguru macceramah. Iya. Sisenna menre lapong anana, nappai maloppo maneng, makkedana, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Teppa mette maneng tawe, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Langsung anakna takkajenna, nappa makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." De naulle patterui. Kenapa? Pengaruh di hadapan orang banyak. Gangkanna makkeda, "Enak e, enak e, patteruni, welliga pa motoro ko patterui." Lari lapong anana, no. Kenapa? Berdiri di hadapan orang banyak itu yang paling sulit. Ini kebiasaan anak kita betul-betul tidak canggung menghadapi kita. Itu saya apresiasikan bahwa yang berhasil ada gurunya, bukan orang tuanya. Iyanaro, Bu, iya, tapajagani makkokkoe. To ajjile ladde ni, Pak. Iya idi anakta makkokkoe, nappi mampawa watana 3 uleng, menre'ni Juppandang, mellingengngi anakna roda-roda. Magi de naulle mepai anakna. Nallinga toni susu dengko, magai de naulle pasusui anakna. Nallinga toni tojang, tojang listrik, de naulle sompoi anakna. Nallinga toni anakna HP, magai de naulle makkedongi anakna. Itu membunuh karakter anak. Lebih bahaya daripada jahiliyah. Kalau jahiliyah, fisiknya anak yang dikuburkan, tapi ini makkokkoe bukan fisiknya yang dikuburkan, tapi jiwanya yang dikuburkan mati-mati. De naga pada-pada, Pak. Jajinna anakta teppa yala pembantu. Iya, roda-roda. Terri anakna napasusu suddengko. Pak, de nalle pasusu anakna. Pak, kato-kato makkeda macca ko tu iko Pak Ustaz. Iya ku pitu anak-anak jaji na idi maneng napasusu, makanya dia koppe. Tare koppe. Daripada mupancaji olokolo anakmu. Uppanna, uppanna engka indo. Engka wae susunna, tidak punya penyakit dan tidak pernah menyusui anaknya. Air susu yang setetes bisa menyebabkan ia dicemploskan masuk neraka. Kenapa? Sumber protein yang paling sangat dibutuhkan oleh anak adalah ASI. Air susu yang baru timbul daripada ibu itu yang menetralkan otaknya, lapong anak. Sehebat apapun ilmu sekarang, tidak mungkin akan membentuk anak normal kecuali dengan air susu ibu. Lebih-lebih nih, Pak. Iya. De'na nallei pasusu anakna, nalangi susu dengko. De'tona nalle sompai anakna, nalangi anakna tojang listrik. Nappa indo'na lokka arisang. Maggosip. Ikkuro kampong laingnge. Ikku belawa de uruntu pada ke onro kue. De'tona nalle makkedongi anakna, terpaksa nellingeng HP. Lah bayangkan, Pak. Iya. Iya to riolota, Pak, makkedai Nabitta, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Pattuntui anakmu, mappammula ri tojang-tojanna, lettu ri caluri'na kuburu'na pun masih diberikan pendidikan. To riolota luar biasa, Pak. Iya usaksikan tomatoakku kepada adikku yang lahir, terri narekko nasompo anakna, natimpa tojanna, natangngai mata bolonna anakna, napasiruntui padanna rupa tau. Iya ku loki pancaji tau anakta, tangnga-tangngai mata bolonna. Iya ku loko parenta anakmu, tangngai mata bolonna, naniapa musuro, insya Allah tidak akan beralih ke hal-hal yang tidak diinginkan. Jampi tu tau riolota, Pak, iya ku natojang anakna, penuh rasa kasih sayang. Pangajariwi aleta, pangajariwi aleta, aja mumatedde ati, Allah tea massempajang. Natangnga mata bolonna, mella-mella matanna anakna, situlu-tulu witina ajena, depa nakkapedde matanna, napatterusi elonna. Iyagaro sempajangnge, iyagaro sempajangnge, marejjingngi ripogau, na iya pallaoatta. Makkapedde lapong anakna, naseppungi sare'na, insya Allah anak akan menjadi tuntunan daripada ibunya sendiri. Tapi kita macam apa ya, kejadian. Listrik sompo, ya, HP makkelo. HP-na, sepasang rusa dilanda asmara. La ilaha illallah. 2 taung ni nakkelong anakna. Ita di anakna makkokkoe, Pak. Nappi tamat TK asmara. Menre SD asmara, menre SMP asmara, menre SMA asmara, menre makkuliah Jepang sinariang. Kenapa dari ibunya? Nah, ini yang perlu kita lanjutkan. Iya. Saya tidak pernah membayangkan, Pak, ceramah saya pada hari ini tidak pernah terbetik di dalam hati saya akan mengambil tema yang seperti ini. Kenapa? Saya sangat terdorong kepada anak-anak kita yang tampil di hadapan kita pada saat sekarang ini. Mamuarei, idi tomatoae, Pak, tenangi sana. Tapi aja mulu gratis. Ini guru-gurunya, Pak, hebat semua, wanita-wanita. Iya, jampi tu TK, Pak. Tidak ada guru laki-laki menjadi guru TK. Makkunrai maneng. Pak, iya ko oroane, Pak, iya Pak Guru, Pak Guru ke TK, insya Allah cappi dacculinna anakmu nappa lisu. Beda dengan wanita, karena memang wanita adalah pendidik utama dan pertama. Dega angke'na duita, Pak, 100 sebbu. Dega angke'na. Narekko de' wissengngi ana'ta mangaji. Ruhul muslimin Al-Quran. Na iya nyawana sellengnge, akorangnge, yakko engka selleng de' nisseng mangajie, to mate joppa-joppa. Saya menghimbau kepada kita sekalian. Mamuare, Pak. Narekko hajja'ta anniaki, makkeda, "Insya Allah, narekko engka dalle'na anakku matu, naloka pabbottingi, iya denre anak tellu appasangnge taulli mangaji." Insya Allah, kalaupun kamu berikan sedekah, langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kamu tidak akan menyesalkan apa yang kamu berikan daripada kamu berbuat berhambur-hamburan uang luar biasa. Magi na makura, Pak, makkokkoe pangaji, pole ku idi sellengnge, de' nisseng pada ke pangaji. Engka pura mappabbotting, Pak, pake makawe konrongnge. Makawe, aja nupedangi onronna. Karena saya diundang memberikan nasihat perkawinan. Luar biasa, Pak. Malai pakkelo pole Jakarta. Saya tanyakan, siaga nawaja? 80 juta artis dari Jakarta. Malai pangaji, Kari Atarbae, Kabupaten Sidrap, siaga dui iwerengngi? 100.000. De' nagenne' pa ojekna kasi lokka kuronrongnge. Nolli imanna mabbarasanji, siaga nalangi imangnge? 50.000. Hadiana paddomengnge, motoro Nmax 32 juta ellinna motoro'e. Diberikan kepada pemain domino. Wekka tellu napanre siwenni, pabbelle kabu, ku engka paddomeng melo doang. Tidak ada, maladde muparakai. Nabaca barasanji Pak Imam, punnana bola, paddomenna naurusu, pajai mabbarasanji. Tidak ada artinya. Yu'zuna Allah wa rasulah. Narekko mappakkue ri pada-pada dui narekko rende-kende Puang Allah Ta'ala dunia surona. Yakinkan hal yang seperti itu. Puraka makkatobba Juma, tudang-tudang si Bapak Imam, Pak Imam. Iga pole mabbarasanji? Makkeda iya gurutta. Ka, oh, siapa mabbarasanji? Makkeda pura massempajang asara Pak Ustaz. Pak, iya si Pak makkokkoe. Iya tau riolota, iya ku mappabbottingi, puppu benni massikkiri kepada Allah. Tapi makkokkoe ku mappabbotting, puppu benni maddomeng. Bukan itu dilarang, tapi aja naipatuju poko'e. Pak, iya pura kana tuju, Pak. Iya dolli mabbere nasihat perkawinan, iya to naloreng pakawing anakna. Saya sudah catat, lebih siuleng mendaftar. Sisenna makawe-kawe wettue, saya didatangi di rumah. Makkeda Pak Kiai, baja itu, ka insya Allah saya akan hadiri. Makkeda mappake Pak Ustaz e, macinna keluargae, idi to baca-bacangi barasanjinna. Pak, napuji ladde'ki bettu-bettuangiwi mallebine ro. Ga uppatta mabbarasanji, makkeda iyaro barasanji Pak Ustaz, pura na Pak Panitia, alena bawang Pak Camat e penasehat. Iyaro barasanjie, iya puraki massempajang asara ibacani. Ka magai, makkeda pertimbanganna panitiae, iyaro barasanjie, iya kuwenni pi ibaca, maganggu paddomengnge. Ini kenyataan, Pak. Makkedaka Pak Haji, addampenga, bukan berarti saya tidak bisa menghadiri karena terserah kepada kita. Tapi iya jadwalku, pura massempajang asara, pengajian di Kabupaten Sidrap, pura mangaribi sampai Isya, pengajian di Kecamatan Mario ri Jawa, Batu-Batu. Yeku arengi dega kesempatanku, tapambette benena ajinna. Meloka kasi ajinna, de' weccakko mappaddomeng, namu aga melo malai paddomengnge, iko sappai, tapi aja mupasari gurutta. Makkeda lakkainna aja meja mappissenga ma. Kedidi ya upo-upo mi wae. Makkeda tarung pale, ipudamu to tauwe, kada pura pa isa napa mabbarasanji. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak, saya berjalan. Lettuka ceramah Batu-Batu. De' wassempajang Isya, de' to anre. Karena lo kasi rapi acarana, masih jauh 30 kilometer. Terpaksa nalangga, langga-langga, natarongeng anre kuro, termasuk lawa. Pau puji ladde ya lawa e, Pak. Iya. Oh, poli. Almarhum Allah yarham Haji Kiba. Iya. Tidak pernah saya bermalam di rumahnya beliau. Tidak memberikan suguhan dan seperti itu. Tapi saya sangat merasakan batena, Pak, talipongi kakasi loi panre temme anak-anak. Betul-betul saya tidak bisa mengatur acara saya. Essona acaranya diundang, buka parkir, sulit. Kasi taliponna, ya pale kuwenniwi, bareng to, Pak, nasaba engka toka ku Pare-Pare. Akhirnya saya tidak bisa hadiri. Maka kaona insya Allah pura Jumat iya. Nasaba beliau itu betul-betul sangat akrab dengan saya. Sering bermalam di rumahnya beliau dan senantiasa ada hubungan batin dengan beliau. Iya, ni hadirin yang kami hormati, wettu rekkuero upaleppangi lawae, Kak Mak. Pole, Pak, matu botting napa wanre. Maka iye, menre na Marsaji. Sisenna uparkir otoku, Pak. Paya pamase Puang Allah Taala dia kupake supiri. Di luar Sulawesi Barat masih saya kasih jalan mobil. Jampir, Pak, anakku mario marennu kasi. Tabayangkan, Pak, de usedding aleku ro tanggal 17 Oktober yang lalu, bukan monro kelahiran saya, 17 Oktober tahun 50. Jadi umurku makkukue 72 tahun. Anakku Jogja mengucapkan selamat, nakirimanga dui kasi. Anakku Mamuju, semua. Onna he, makkutana anakku, bere ga acarata ku Belawa? Maka ka tette aruana, insya Allah, pura massempajang subuh lo ka joppa. Ka aga je makkutanani, maka de made mata. Pamasiri Puang Allah Taala onna. Pura ka massempajang subuh, lo ka lo kotoe, teppa engka. Aga senna natiwi onnaro, baki dengan nasi tumpeng, napa sitinggal rina panjang umurnya. Terikat, Pak. Mita anakku ya toh monre kuku Soppeng. Kemana madepung onna subuh e? Berdoa. Syukur kata dia mengadakan siaran langsung. Magi nasukkuru, pammasena Puang Allah Taala, 72 taung umuruna atta, makkuni mupi kasi maccenne-cenne, pajoppai kewajibanna. Itu yang memberikan dorongan kepada saya. Akhirnya pura mani denre langsung ke Sidrap. Oleh ke Sidrap, paccuio na keluarga lo kakue, simpan di tempat ini, alhamdulillah masih bisa. Acara nanti saya di Sidrap, Majelis Ulama, dan insya Allah langsung lagi ke Parepare. Iya, nah, yang kami hormati, kesyukuran seperti itu patut kita bayangkan. Lesso na kotoku matteru menre. Wite ki ase'na mejangnge, luar biasa, Pak. Hadiahna Pak Dobengnge kulkas. Iya. Kompor gas, televisi, tellu hadiahna. Matteru ka menre dengan senyum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teppang kamana gora kuri mari. Pak Ustaz, enre na tagatti tabaca barasangita. Pammulanna na jappa na taala. Mapettapa kitaku, Pak. Teppa mapettapa kitaku. Dewi terlalu menre. Karena rumahnya rumah panggung yang begitu besar. Lesu ka male otoku. Maka ka lesu. Lettu ka bolae. Makkai kasi keluargae. Mana ka magatti ki lesu. Pura meni mabbarasanji. De wennu. Mameko ka matteru lewu. Poso ka. Jadi ya bedeku, Pak. Ya ku dewa na ada ku bunga tama kana dewa te mameko. Makkai to mappaku bawang ro. Pak, engka to bene, Pak. Lesu nakke naposo, naposo si petengana panjangi. Oto ko ambo na pole tega ko. Magi napako lesu, makkeda pa bola doa beddu, makkeda aga mupau, makkeda tuda-tudangi manre-anre akkange, keda aja lalu belle-belle kappa, namo maga wisseng maneng to. Maneng kabale mutalai ku wisseng maneng. Ini asa bene cilaka. Poso ka, iya mamekko pa beneku. De nametta. Engka ero melo mappabotting. Malebina marana, melo pakawing. Lokka ku bola. Naterru napesse belle. Iya belle ku, Pak. Assalamualaikum. Pak, kata tu belle. Ding dong. Iya, Pak, iya. Assalamualaikum. Materru tama sambut. Tegi gurutta, makkeda ke pilaleng. Eloka materru, materru tama. Depa oto, nampai limakku, nabau limakku. Taburengeng lasaku, Puang. Nakkeda iya malasa to. Oto, addampengeng, Puang. Masirika, Puang, masirika kasi, Puang. Iya ku de talesu bolaku, de sale bolaka. Iya tu iya Pak Imang, iya ku mapadece na mainga na. Pak kato di Imang, kini padece pede mangenra. Kato apa koro? Iya apa iya, agak ada kalau balik toloka. Aja na oto gurutta kuni oto. Oto baru oto laka. Kade, sinada ke Sumatera ka. Iya, Pak. Mangoto kai labe liolo gurutta. Labe na liolo, pada toni wennie. Materru menre, tepak kasi gora kuro. Anggota benar. Pak geli-geli to, Pak Ustaz. La ilaha illallah. Kalau jadi ujian, Pak, kasih kena kak he. Nasa kasih Pak geli-geli. Materru ka menre Pak bolae, wale meke. Aja napake loge bawa pake mai. Pada sanji, mole rampe-rampe nabitta, naengka barakka napaturu, wellai maike. Napawolli Pak Haji, Ibu Haji, tudang kuseddiku. Ini ya, saya tidak pernah mau baca barasanji, narekko de gaga punnana bola, tudang kuseddiku. Mega ladde to mabbotting, Pak. Pak Imam baca pabbarasanjinna, punnana bola, paddomenna narusu, tak usah baca barasanji. Tudang. Upelecengi lagu-lagunna barasanji, Pak. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Na iya surugae nennia pappenyamenna upappa-upappanna punnai tongke pakengkai iya we appabbottingangnge rigaukana massalawa nennia mappassalama. Koe topa to mappabbarakka massa ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatanazzalu alaihil malaika. Insyaallah napaturung Puang Allah Taala malaikana pallebbai panni pammasena. Pura wokoro iku katteku. Katteku napenre ko saddana. Magai hadiahna paddomengnge kulkas. Pas sadda campuro. Purai narapi nur ayatana alausana bangkit berdiri. Saya mohon bapak-bapak, ibu-ibu, baik yang berada di lantai satu maupun yang berada di lantai dua, pappojitta lo karena tetto manengngi makkokkoe male asraka. Alhamdulillah, langsung semua berdiri. Iyaro makkeda bangunanna capang muala, tetto to. Walai tala. Tala'al badrul alaina marhaban, marhaban, ya, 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 marhaban. Makkedai Pak Haji, nakaliponi ero ipana kapang, he, he, he. Lokkani bagian palokmu tettoni Pak Ustaz. Maka kai laleng gajiku mandi ni iyae. Hadiahna paddomengnge kulkas. Wah, engka maro natiwi ampalokna. Iya na lokka yolo. Nalaga, nalaga kantokku. Bakka pedenna wajji temmitai. Alhasil, pura tudang, ibaca parelluangnge, ubettuangi si parelluanna, makkeda ka ilanatiku, nappamu tu mattajeng paddomeng. Bettuanna iya tosi makkatenning jogoloe. Kuantara, kumaneng ote Pak Makke, pegawai sara. Ya, matteruna. Mattama. Langsung saya buka rumah. Engka itu kunci, Pak, Pak Malalu ni. Udesi. Kunci. Matteru tama kamarae, matinro dikasih keluarga. Mangoro. Mangingi tajenna. Iya, lokkana massempajang Isa. Pura ka massempajang Isa berdoa. Pura ka mela doang, uludunni wajukku, usappeang kusampirani. Nappaka lokka lewu, cocok-cocok ku seddena kasi beneku. Palena mammatinro, iya matekko. Sikumale gare ku tappa gilitin re makkadao. Ku toni mo zaman apa? Mungkin lama ya. Tappa makkeda beneku, kulkas to man hadiahna paddoangengnge. Makkeda iye, baja tu, wedding toni tu lokka pasae, pakkatona pelokku. Tappa makkeda kasi ipata, siaga lise'na. Makkeda, aja na makkutanangi baja pi mitai. Subui, alhamdulillah, bangkit salat subuh, berdoa, pura massempajang, utimpai televisie, manontong. Keluargae, lokka cemme, pura cemme, lo inno pasae. Makkeda pa, loka no pasae, bale aga wellingengngi, iyatu gellona makkunrai pa. Tania tigero'na napatuju, tigero'na lakkainna. Sukkuruki jorone pa. Aga diellingi pa, gaka macinna-cinna ka manre bukkang. Kentegi pale duita he, ka atama no male ku kamarae. Tama ni. Manontonna, tetto siki monrikku. Denennu annu, kahe mae. Magi di mujoppa, pake dena genne ellinga bukkang. Aja nu pulangi makasih ana lani. Rahasia perusahaan. Bapakku kira-kira wala sebagai Bapak Nisa, motivasi kepada semua kita. Tempat terus ya, Pak. Aja tersegan-segan mengkosori anakta. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Insya Allah, dengan harta benda yang kamu berikan kepada orang yang mengurus anak kita, sama pahalanya dengan menyumbang kepada perang sabil kepada Allah. Saya kira demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kune paggangka. Hadanallahu ajma'in, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.